Peki YouTube'dan önce ne iş yapıyordunuz? Ben metalurji malzeme mühendisiyim. Harika. Tasarım mühendisi olarak çalışıyordum İstanbul'da. Daha sonra bir rahatsızlık geçirdim. Rahatsızlığımdan sonra babam sen gel bir süre evde dinlen dedi. Sakarya'ya geldim, sonra Taha ile tanıştım. O yüzden bir daha da döndüm. Bir daha da- İstanbul'a, evet. Taha'yı gördükten sonra bırakamadım. Bırakamadım, evet. Sen ne iş yapıyorsun? Ben de mobilya dekorasyon mezunuyum. Sakarya Üniversitesi'nde okudum. Bununla alakalı ailemizin bir şirketi vardı. Orada O işi çalıştın. biraz yaptım. Ondan sonra zaten hayatım genelde babamla böyle avda ve balıkta geçtiği için Tam zamanlı Evet. bir iş olarak Evet. YouTube'a içerik üretiyorlar.